Maður er nefndur Ásgeir Sæmundsson, hversmanns hugljúfi, léttur í lund, brosir og strákslegur og situr hér hjá mér. Kallar sig Geira Sæm og ég ætla að byrja á því að bjóða þér hérna te þáttarins, Geiri. Hvað er það fyrir? Þetta er órans te, appelsínu te. Já. Ertu búin að bræða þessu? Já, við fengum okkur aðan mástu. Já, alveg rétt. Hvernig finnst þér? Þetta er ljómandi gott, sko. Já. Ég held ég fá mér svolítið meira. Já, ekki. Mér langar að byrja því að spyrja þig, hvað er að frétta af Eika ljósamunni hérna sem var með Messoforti? Honum Eika? Eiki ljósamar, Eiríkur Ingólfs, langt sem að við séð hann. Ég þessi ekki, ég bara ekkit frétt á hann, sko. Alveg... Svo sé hættur í brasan? Svímið þá, hann ekki bara hættur í brasan, ég bara... Kannski kemur þessu mál ekki beint við. Nei. En þú átti góða æsku, skilst mér, hlaust gott uppeldi. Já, góða fóruldra og... Ljúf, mín æska, mjög ljúf við sjóinn. Þú er ekki dottið á þríhjóli sex ára og eitthvað sem að komið sem aftur fram? Jú, ég er þetta á þríhjóli. Hlaut mín svona, mín sár, sko, en það hefur verið gróin. Af hverju hérna, ég sé alltaf hérna inn í öllum setningum. Af hverju allir að gera sólablötur? Eru allar hljómsveitir hættar? Eru allir að gera sólablötur? Já, það er megnið þessum jólablötur núna, eru sóló. Já, það er örugglega, hérna, ég veit ekki hvort þetta er tilviljun eða þetta hefur nú færst í aukana, menn gerir sólablötur. Ég kann ekki að skýra það eiginlega. Nei, kannski er. Nú heillandi að fá að ráða. Já, einmitt. Að ráða einn og hérna, gera þetta upp á einn spýtur. 100 litlir hitlerar núna, út allt. mér skilst að hljómblutusala sé ákaflega góð og hafi sjaldan aldrei verið betri. Nú spyr ég þig bara eins og alvitran, hvernig stendur á því? Það er nú það, ég veit það eiginlega ekki, það er náttúrulega ekki komin einn reynsla á það núna fyrir jólin, en jú, ég hef hýrt að við aukist mikið á síðasta ári. Heldur að allar þessar útastöðvar hafi einhver áhrif á þetta? Það er vel hugsanlegt, sko. Bókin alltaf að hækka líka. Bókin að hækka. Gunnar Þórðarson og Ólafur Haukur Símonarsson fjölluðu hérna á þannum fjölmiðlafárið. Hefur þetta fjölmiðlafár að þín álega þjórið til góðs eða ills í íslensku poppi? Nú er fólk með poptónlist í eyrunum 24 tíma á dag. Já. Hvað áhrif hefur þetta? Ég held að sé allur gangur á þessu, sko. Þetta hefur margt gott í för með sér og hugsanlega líka ykkur að slæma hluti. Það er náttúrulega hérna listamenn fá meiri spilun og fá meiri kynningu. En það er aftur annað mál hvort að þú verður bara hérna hver að vega þá að meta fyrir sig hvort hún líka það betur eða verar. Ég meina það er gífurlegt álag á fólki. Ég var látt með þetta í hug með blötu sem að fólk sé kannski orðið leitt á þessari stanslösa mötun. Já. Og vil ég bara fara núna til búð og velja bara sína músík sjálf. Heldur að það geti verið eitthvað til í þessari kenningu minni? Já, það er örugglega heilmikið til í þessu, Jón. Hérna, fólk kannski hérna mótar ekki sín smekk sem sagt eins mikið sjálfstætt og það var áður fyrr. Mm-hmm. Sem sagt þegar var bara gamla guðan var uppi. Gamla guðan. En það er sem sagt þá verður fólk sem sagt fyrir áhrifum væntanlega aðrir eru spilaðir meir en hinir og hérna, það er alveg að fá meiri kynningu og hugsanlega fólk fari út á þær brautir. Mm-hmm. Hvað með þína plötu? Er það eitthvað að það er ekki nýtt í þessum anda? Nei, ég get nú ekki sagt það, sko. Ég er kannski að fást í svolítið ólíka hluti, sko. Hvað þetta fástu? Ég veit ekki, það er bara mjög ólíkur stíll, haldi ég, líki bara í því. Ég er bara fást í mína tónlist. Er það eitthvað svona fyrir skrokkinn? Já, það er eitthvað þarna. Fyrir fótmennt? Eitthvað fótmennt þarna innanum, sko. Já. Það er, já, ég ætla að mig alveg skaka sér. Pax Vobis er hljómsveit sem þér er ekki ókunnuð. Þú söngst með þeim og gerðið ágæta plötu. Þeir þótti þung, þeir þótti mjög þungt þengjandi. Eða þessi nýja plata ekki mikið öðruvísi? Jú, hún er það. Hún er svolítið mikið öðruvísi, sko. Þetta er allt öðruvísi farið að. Þetta eru svona heilli lög. Skilur, það er svona meira við innum þetta mikið í sameiningu í Pax Vobis. Það var þetta svona tekin fyrir bara einhver stemning og hérna unnið bara út frá því. Svona samvinnu
samvinna milli okkar. Núna er þarna sem sagt sú breyting á að því hérna lögin eru unnin sem sagt frá grunni sko alveg við píanóið eða gítarinn. Við erum samin alveg lagið og textin kemur algjörlega áður en er farið að vinna úr hugmyndinni. Það er ekkert komið til greina að gera þetta undir nafni Pax Vobis þá? Það stóð nú alltaf til að myndum gera aðra plötu en hérna þeir fóru í námstrákarnir, Skúli og Þorvaldur. Hérna, þannig að við slítum sambandinu allavega í bíli, þannig að við vita aldrei hvað framtíðin bíli skutir sér. Nei. Aldrei að vita nefnir. Eða nú með þess að stráka eitthvað til aðstofar á plötunni? Jú, þeir spila báðir, Skúli og Þorvaldur spila á plötunni í nokkrum lögum. Og Þorsteinn trommari sem að? Þorsteinn Gunnarsson, já, hann spilar hann. Svo ég telja þá upp, þá er það Kristján Edelstein, spilar á gítar. Og hérna, Tómas Tómasson spilar á bassa. Og hérna... Styrmir, eða ekki? Nei, Styrmir ekki. Styrmir spilar ekki á þessum plötunni. Hann er aftur með mér í hljómsveit. Já, þið ætlaði að fylgja þessu eitthvað eftir með já, lifandi spilamennsku? Já, það er band. Engin kasetta fyrir aftan? Engin kasetta, sko. Það er Hunástungl. Hljómsveit í Hunástungl. Hunástungl? Já. Já, það er svolítið gott nafn. Það er okkur flott, sko. Er það bara, tekið bara eins og eitthvað nafn bara, eða? Já, má segja það, sko. Þetta er hérna, tekið svona loftinni meira, sko. Síðasta spurningin, hvenær kemur þessi plat út? Hún kemur út, skal ég segja, á föstudaginn núna, næsta föstudag, 2. desember.